Kokborok Sahitya Sabha ni bisi bachi pungmani salno rwgwi phainai 9, 10 tei 11 December salmario salthamni bagwi khlaijaknai Golden Jubilee panda. Koktisalo Kokborok Sahitya Sabha tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rikha Kokborok Sahitya Sabha ni achukphang Bikash Roy Debbarma tei tangphang Romesh Debbarma. Sipahijola hangkorni South Chorilam Lembuthal kamio 1972 bisini November talo swnamjakmani Kokborok Sahitya Sabha mungwi Kokborok Kokrwbai Bosong. Taklai bisi bai khe bisi bachi pungkha Kokborok Sahitya Sabha eba Kokborok Kokrwbai Bosongni omor. Oboni bagwi Kokborok Sahitya Sabhani bisi bachi pungmani salno rwgwi phainai 9, 10 tei 11 December salmario salthamni bagwi khlaijaknai Golden Jubilee panda. Poilani salo 9 December salmario Chorilamni Lembuthal kamio khlaijaknai bisi rangchak chengsamani panda. Koktisalo Kokborok Sahitya Sabha tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rikha Kokborok Sahitya Sabhani achukphang Bikash Roy Debbarma tei tangphang Romesh Debbarma. Mamlai khe tini Kokborok Sahitya Sabhani chini je central office, central office o phai sokphaijak chini Tripura hasteni electronic media ni logesong, norokno belai khlai hambai, oro sokphaima bagwi. Tini chwng oro press meet ringhorma khai hambagwi se Kokborok Sahitya Sabha, Kokborok Kokrwbai Bosong hinwi bini bumung tongo. Hingke chini registration hingka khe Kokborok Sahitya Sabha bumung bai registration khlaijak. Bisi nokha 1972. O bisibo i motha achaimani. Taklai wngkha 2022. Hingke bisa bisa khlaiwi laite laite tabuk chini bisi rangchakni jora phai sokphaikha. English bai sana thangkha hingke Golden Jubilee. Hingke taklaini simino chwng abo celebrate khlaina chengkha. Tei 2023 jora chini i bisi khormano rwgwinai Kokborok Sahitya Sabhani je program, year long program, chwng bisi kwrwngwino abono celebrate khlainai. Celebration ni bagwi je samung bwtang rok najakha, aborok kolokma tongo. Tini thasingo ang chini president kisisa brief khlailangkha, Kokborok Sahitya Sabha othoba Kokborok bai chwng abo bumung bo pharjak, Kokborok Kokrwbai Bosong. Abo 1972 son November maso bishes khlai conference ni madhyome obo chini o executive body puila chengjakmani. Abo wngkha chini Tripura ni rajyo ni no kaisa part chini Sadar South hwnjago abo, jeta Lembuthol kami, Dokhin Chorilam, tabuk bortoman Sipaijala district ni under o kwlaio. Oro puila Kokborok Sahitya Sabhani conference wngo. Aroni bisingtwi chini Kokborok Sahitya Sabha himte himte tini 50 bosor purno wngkha, jeta 1972 theke tini 2022. Aboni bagwi Golden Jubilee year no chwng songwi chwng program khlainani thangwi tongo. Chini phainai December ni 9 tarik, 10 tarik tei 11 tarik. 9 tarik hwnkhe chini opening ceremony hwnwi chwng chongjak. Abo jekhane Kokborok Sahitya Sabhani puila conference wngo ba convention wngo jekhane Lembuthol kami, thasingo ang sai thangkha, Dokhin Chorilam kwlaio. Oro puila chini opening ceremony wngnai. Aro chwng 11ta somoyo chengnai. Twi kwthar. Twi kwthar. Kurum rijak. Kurum rijak chwng abono chengnai. Chini senior jara chini founder members rok tabukbo tongnai, borokni bisingtwi chwng abono chengnai. Aboni yagulo chwng 10 tarigo gandai chwng oro chini Dosrot hukumu nok tongo, oro chini Supari Bagano, Krishnanagar. Oro chwng cultural program khlainai 3ta somoyo chengnai abo. Hwnkhe a dino cultural program simi wngnai. Jehetu Kokborok Sahitya Sabha sudu language simi ya ba bhashano simi twi besto ya, chwng culture, sanskriti, omono twibo chwng jehetu tongo, hwnkhe chini culture omono bo chwng revive khlaina nango, omono bo chwng develop khlaina nango. Oboni bagwi chwng omo ekta part hinwi chwng uansugwi, omo bo kaisa chini program ni part hinwi chwng a dino omono kaisa pura 3ta theke chwng abo a dino chwng chini Golden Jubilee ni ekta part chwng aro chwng celebration khainai, palainai. Tai 11 tarik ba same jaga o Dosrot Bhavan no a dino khe chini poet meet wngnai, poets meet, hwnkhe quiz competition bo wngnai, tai chini panel discussion bo tongo. Bibhinno guest rok chini aro invite khaijak tongo, o guest rokni bisingtwi chwng aro panel discussion bo wngnai. Hwnkhe paithago chwng concluding o chwng kaisa cultural program bisingtwi chwng abono pairwnai. Obo hai kheno 10 December salmario Rajakhor Agulini Dosoroth Bhobono khlaijaknai hukumu panda. Oboni yagulo paithakni salo 11 December salmario tongnai quiz competition tei poet meet and panel discussion panda. A salo phaiwi manjaknai Bangladesh tei Assam hasteno khobwi phatar hani kisasuk naruwairok. Rajakhor Agulini simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang.